Fucking hell! Da ni bron iawn allan o vodka. Fucking pissed. Wankar! Dos i ffwcio. Fuck gant! O'n i iawn cyn i moi trio reipio fi tu ôl i Iceland. Dim boi fi oedd o. Ges i 3 litres o Frosty Jacks ac o'n i'n fucked. Y coc blewog. Wankar! Sgwyniodd i'r cont gwirion di stopio ffocin yfad eto. Mae'n y drugs wan. Mae di bod yn cymryd miaw, heroin a crack. He there! Fucking hell, mae powder man shit. Dwi wedi gorffan o mewn fuck all. Tyd o na wan. Is i allan neithiwr efo Guy Toms a dwi fucked wan. Wankar! Why you no try this? It's real good. Fuck, mae'r cops ma! Cer o ma'r ffocin sglyfath, medr! Ti fucking wankar ti. A cock bach blewog disgusting twat fuck.